Phainai 4 December salmario Khumulwngo IPFT ni saktharmung bai khlaijaknai kotor luku kuthum panda Sangorong salo kokthum panda khlaiwi o kokno saka Khowai West Division ni achukphang Samuel Debbarma. A salni kokthum pandao manjakha IPFT Central Committee Vice President Prashanto Debbarma, Khowai West Division President Samuel Debbarma tei IWFT tangphangjwk Onima Debbarma no khobwi kubun adongrok. Abo hai kheno jotono phai manjaknani bagwi kobok kha. Tini 28 tarik November 2024, party IPFT ni Central Committee ni siddhanto motabek onusare December talni 4 tarik IPFT tei bini jotto saka songothon twi yakwi Khumulwng ADC ni Khumulwngo kaisa kotor jonosobha wngnai. O jonosobhano naharwi Khowai West Division Committee Party IPFT tei bini jotto saka songothon soho tini chwng 4 tarigo jonosobhao Khowai West Division Committee ni wngwi bahai khe thanglainai abono twi yakwi churanto tini chwng meetingo siddhanto nahalaikha, koitao gari kanai, biyang twi thangnai, abono twi yakwi jotto details chini tinta onchol tongmani, tinta oncholni president, secretary tei division ni jotto body rok bai khlai chwng tini o Harepkuar Ampura oncholni under o chini division ni president takhuk Samuel Debbarma borokni o tongthaio chwng tini party IPFT ni torof theke dibor 12ta ni simi tabuksa jora chwng je 4 tarik Khumulwngo thanglainani twi yakwi kok salaikha, kaham kok lam salaijakha tei chwng aro o time to time buini hlai swkangno soknani bagwi kok chaplaikha tei jotto onchol rok noitani bisingo jani jani gari reserve khlaijak rokno twi yakwi chwng ek loge Boro Moidan tei ongkhornani hinwi siddhanto nahalaikha, Harepkuar tei thanani hinwi. Abono twi yakwino tini chwng oro achuklaio tei alada chini kunu agenda kwrwi tei kaisa agenda abo chini onchol tei division no reform khainani ebong 4 tarik central big gathering ni pore chwng chini West Division Committee taisa chwng annual conference khlainani bagwi abono bo tini kisa introduction rwlaikha, kok salaijakha je chwng 4 tarik meeting pai phaikha hwnkhe chwng hoito December ni 13-15 ni bisingo kaisa chwng conference khlainani bagwi chaithoklai tongo tei a conference ni bo kisisa preparation nahalaikha, abo joto jagao joto kok saimaya aro kisa joining bo tongo kwbangma, abono twi yakwi chwng kok chaplaikha aswkno. Bureau Report, Chini Khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল।